Khulumkha, haino hai lamsogo Chumui TV ni salsa jorani koktwmao ang norokni logi tongo Gracie Debbarma, tubui phaikha tini salsa jorani nangkukma koktwmarokno. Phaidi hwnkhe tinini puila koktwmani bwkhago thanglaianw. Hasteo kwdwkma jora romwi Rajya Sabhani chongbari wngya wngwi tongmani tini sangrong salo hasteni Rajya Sabhani achukthaini bagwi chongbari chengjakha. Bini logi tei kaibrwi hasteno khobwi Rajya Sabhani chongbari wngkha. Phungni 9:30 ni simi chengsajakha chongbari, oro vote rwlaikha joto Bidhan Sabhani MLA rok tei hasteni montri okrabo. যে ধরনের পার্টি করি আমরা, সেভাবে শৃঙ্খলাবদ্ধ, অনুগতভাবে আমরা করি। এখন তাদের মধ্যে কী হবে সেটা আমি স্পেকুলেট করব না। তো আমি প্রক্রিয়াটা বললাম যে হুইপ জারি করা হয় এবং একজন করে agent, authorised agent বসে আছে সেখানে পার্টির পক্ষে, তাকে দেখাতে হয়, বিফোর ড্রপিং তাকে দেখাতে হয়। জয় নিয়ে কি বলবেন? জয় নিয়ে তো কোনো রকম বক্তব্য রাখার কথা না, এটা সন্ধ্যা 6টার সময় জানা যাবে কে জিতল। সংখ্যা তো না, আমি অত্যন্ত আনন্দিত যে ভারতীয় জনতা পার্টি প্রথমবার রাজ্যসভার কোনো সদস্য হতে যাচ্ছে এবং এর জন্য আমি আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির কেন্দ্রীয় নেতৃত্বকে ধন্যবাদ জানাচ্ছি। এবং আমাদের এখানে অ্যালায়েন্স পার্টনারও আছে, আইপিএফটি। ওনাদের যারা সদস্য আছেন বিধানসভায়, ওনাদেরকেও আমি ধন্যবাদ জানাচ্ছি। আমাদের যারা বিধায়ক বিধায়িকারা আছেন আমাদের পার্টির, তাদেরকেও আমি ধন্যবাদ জানাচ্ছি। ওনারা সবাই মিলেই আমাকে সমর্থন জানিয়েছেন। গতকালও মিটিং হয়েছে, সেখানেও ওনারা আমার সমর্থন জানিয়েছেন। তো জয় সম্পর্কে তো আমি নিশ্চিত, সংখ্যাধিক্য যদি আপনারা দেখেন, সংখ্যাধিক্যের দিক দিয়েও আমাদের জয় নিশ্চিত। Tini sangrong salo Salthang thanani luajimung bai helmet no twinai special drive khlaijakha. Jerok bike scooty kawi bo double helmet thubya borokni sakao fine naharjakha 500 eba khokbara rang. Phiyaba omo hai luajimung naharjakmano lukurokni gosina nailiya. Helmet পরেছি না তার লেগে। হেলমেট ছিল না আমার। আচ্ছা। তার জন্য তো হঠাৎ করে suddenly without any information কিন্তু করলো এটা। আর বিশেষ করে 31st March, তো এই সময় 500 রুপিস দেওয়া কিন্তু ভেরি টাফ সবার জন্য, not only for me, সবার জন্য। তো তার জন্য আমি জানি না প্রশাসনের কি ডিউটি, কিন্তু এই ডিউটিটা অ্যাকচুয়ালি অ্যালার্ট করে করা উচিত। উইদাউট অ্যালার্ট এরকম ডিউটি করা উচিত না। As a women আমি এই কথা বলতে চাই। ঠিক আছে? এটা কোন থানাতে আটকেছে আপনাদের? এখন তো আমরা মহিলা থানাতে আছি, পোস্ট অফিস চৌকি। মানে রিজনটা কি দেখাইছে? হেলমেট নেই আমার পরা, তার জন্য। আমার যে সামনে ছিল, ওনার ছিল হেলমেট, বাট আমার নেই, তার জন্য। Ponchayat ni samung tangjakya wngwi tongma bai amchaini lukurok tala rwlaikha. Koktwmao saimankha, sangrong salo damchi hai tamma jorao Julaibari RD block bai khopjak Salchi bai Hisara ponchayat nok tala rwlaikha amchaini lukurok. Borokni sanmung wngkha Rega map ni bagwi khorok 13 borok amjokmung rwkha. Omoni bisingo khoroknwi select wngkha. Ponchayat ni bwkhaktwi saklaijak tongmani Rega map o achukna hinkhe madhyamik pass tei Rega card o mung tongna nangnai, tei TRL group o bo mung tongna nangnai hwnwi. Amchaini lukurokni kok silchamung je khoroknwi select wngnai rok borokni je nangmani mungsa phano kwrwi, tei bahai khe borokno o samung no rwjak kha, obono jolimung phunugwi tala rwlaikha amchaini lukurok. Chini ponchayat ro je Rega ni je map ni niyok khlaimani, bo ben ai bai niyok khlaimani chwng bono maniyani bagwi chwng ponchayat ni bondo khlaio. Tani hwnlai purbini je chwngno bigyopti rwjak tongo, job card, job card o pura present nangnai, 50 khlaijak nangnai, plus 50 din khlaijak nangnai, plus sidro job card ro bumung tongani nangnai. Ma'am, tabuk norok tamo nai? Tabuk chwng main naio je tabuk je job je map je sarokmani, bo je chini posondo mote ongjakya, bok je manmani, bongni bektigoto bhabe bok rwjak, tani hwnlai boni kuno kajni experience bo kwrwi, maha bo khlaijakya bok, boni job card ro bumung tong phano bo kuno kam hwnwi se khlaijakya. Norok mane koitani sini abai mane tala rwi tongkha oro? Chwng bono joto din chini dabi no jate puron khlaijakya, joto din chwng jate chini je naimani no chwng jesik din bondo khlainai chwng, chini dabi no je puron khlai phai halai. 31st March 1998 o NLFT ni guli bai thwi thangjanai kwcham montri Bimal Sinha ni muitu khlaimani sal eba borom rwmani sal palaijakha hasteni Melarmat ni CPIM haba nogo. O muitu khlaimani salo manjakha haste yaksi bodolni achukphang Jitendra Chaudhury tei haste CPM ni bodolni adongsong. আজ থেকে ঠিক 24 বছর আগে আজকের এই দিনে কমলপুরের ধলাই নদীর পাড়ে আভাঙ্গাতে আমাদের তৎকালীন রাজ্য মন্ত্রিসভার অন্যতম সদস্য, শ্রমিক নেতা, সুলেখক এবং সুবক্তা, এই রাজ্যের প্রায় সমস্ত অংশের মানুষের অত্যন্ত প্রিয়, প্রিয়জন কমরেড বিমল সিনহা এবং তার অনুজ ছোট ভাই বিদ্যুৎ সিনহা, তাকে এনএলএফটির সন্ত্রাসবাদীরা গুলি করে হত্যা করে। আজকে তার 25তম শহীদান দিবস সারা ত্রিপুরা রাজ্যে আমরা শ্রদ্ধার সাথে প্রতিপালন করছি। Greater Tipraland ni sanmungno bwskango toniwi sangrong salo Udaipur bwkhaksteni Gorji motor stand o Tipra Mothani bwkhaktwi kaisa awaimung panda khlaijakha. O awaimung pandao phai manjak phaikha TTAADC ni Deputy CM Animesh Debbarma, ADC ni EM Dolly Reang, TWF ni President Sandukwinya Jamatia, tai YTF ni Working President Pohor Debbarmano karibo Tipra Mothani district tei block level ni adongrok. Rampada Jamatia no boktita riwi bagmano chwng se bono chuba la hable ni sak lai te. Nwng chuba phanto bo mukhyamantri manliya. Karon aphuru khe Tiprasa rok romnani bagwi Rampada Jamatia no jodi mukhyamantri khlai khe Tiprasa rok kobor nangwi BJP phainai thabo thangkha jai. Tabuk CPM bo tal no tal. CPM paisukha duniya CPM kwrwi khai te. Tong hwnwi tam khainai ba. Prakton mukhyamantri Manik Sarkar se BJP no kiriwi nok bisingo twi twi swtwi tongse bo nok lak te nokhor aboni hai te. Ha? Sakni sajla baino choprojakha bupha. Koktwmao saimankha, patimung Shanti Bazar bwkhaksteni Tokmasora amchaini Shah Jahan Mia umor bisi 62 hai wngano sakni thwi baino eba sakni bwsajla baino choprojakha hwnwi kok silchamung. Saimankha Shah Jahan Miani khorokba bwsajla tei khorokbrwi bwsa bwrwi tongo. Tabuk bo bwsarokni bisingo manwi phan rok bak yakho. Haini bagwi sangrong salni phungo bwsajla Khushid Mia rubber rana thangtani bwsajlano bupha rana kasukha. Orono dera sio, bupha bai rubber rana kasujakma bai sakni bwsajla baino choprojakha hwnwi kok silchamung. আপনার ছেলের নামে কেস টেস করবেন না আপনি? কইরাম। করবেন না? হ্যাঁ, কেস কইরাম। আপনার নাম? আমার নাম শাহজাহান মিয়া। আপনার বয়স কত হইব? তো অত 60-এর উপরে গেছে আমার বয়স। তা বাড়ি কোন জায়গায় আপনার? হান্তামারি স্কুল। ঠিক আছে। ঘটনা বলতে সকালে আমার কাছে ফোন করছে আমার বউয়ের বড় বোনই আর কি, আমার জেঠু সে। ফোন করে কইছে এমন এমন যে বড় ভাইয়ে বাবুরে ফিটটা মাথা টাথা ফাটাই লিছে যে এমন এমন। তো আমি আইয়া এনে দেখলাম যে ভর্তি, আরেকজন আইনা নাকি বলে ভর্তি করছে। ভর্তি, দেখো হাত টাত পুরা ফাটাই লিছে। এই আর কি। ছেলে, তাই ছেলে। নামটা এমনি খুশিত কই আমি জানি, পুরা নাম আমি জানি না। Sangrong salo Agulini City Center ni simi kaisa luku himbotok khlaijakha DYFI tei TYF ni bwkhaktwi. O luku himbotogo kaibrwi sanmungno twiwi khorang tisalaikha bodolni adongsong. O luku himbotok phai manjak phaikha DYFI ni achukphang tei tangphangno karwibo DYFI tei TYF ni bodolni adongrok. রাজ্যের সরকারের 4 বছর পূর্তি হয়েছে। আমরা দেখছি এই 4 বছর শুধুমাত্র বেকারদের সঙ্গে প্রতারণা করা ছাড়া সরকার আর কোনো কাজ করেনি। নিয়োগ নিয়ে সরকার এক ভয়ঙ্কর প্রতারণায় খেলায় মেতেছে। সকালবেলা শিক্ষামন্ত্রী নিয়োগ সংক্রান্ত এক ধরনের ঘোষণা দিচ্ছেন, সন্ধ্যার সময় তথ্যমন্ত্রী আরেক ধরনের ঘোষণা দিচ্ছেন। তার সঙ্গে হচ্ছে আমাদের রাজ্যের সরকার আসার আগে বিজেপি প্রতিশ্রুতি দিয়েছিল 50,000 যুবকের বছরে সরকারি কর্মসংস্থান হবে। এই কাজ সম্পূর্ণভাবে বন্ধ করে দিয়েছেন। জেআরবিটির পরীক্ষা নিয়েছেন, group C, group D. আজকে দীর্ঘ মাস অতিক্রান্ত, তার ফলাফল প্রকাশ হচ্ছে না। তারপর আমরা দেখছি টেটের শিক্ষক নিয়োগের প্রশ্নে শিক্ষামন্ত্রী, মুখ্যমন্ত্রী জায়গায় জায়গায় বলছেন, শিক্ষক নেই, যোগ্যতা সম্পন্ন ছেলেমেয়ে নেই, নিতে পারছি না। আজকে যখন ছেলেমেয়েরা পাস করে টেট উত্তীর্ণ হয়ে সার্টিফাইড হয়ে বসে আছেন, তাদেরকে সকলকে নিয়োগ করার সিদ্ধান্ত নিচ্ছেন না, আন্দোলন করছেন। পুলিশের নিয়োগ হলো অল্প কিছু, সেখানে দুর্নীতির অভিযোগ নিয়ে কর্মপ্রার্থীরা আন্দোলন করছেন। ফলে এক ভয়ঙ্কর অবস্থা রাজ্যে। Belai khe hambai chini Sumui TV ni salsa jorani koktwmano nai tongma bagwi. Khwna chwng haino hai nangkukma koktwmarok tubui phailai phinai, norok nai tongdi Chumui TV. Khulumkha.